Вай хьалабаьхкина тахана Нашха ду, хаза де ду вайна, хаза субботник еш, хаза кхузара хьалабаьлла къухха хӀума дӀа а йоккхуш. Хаза белхий бу вовшахкхетта, хьал мел баьхкинчарна Дела реза хуьлда. Вай хӀинца на данный момент хийла ду. Кхузара бӀовнаш а меттиг Агаев Васа тоьйча, Дела реза хуьлда цунна, цо тоьйча, я гӀуллакх деш хилча, вайна хьа а даьхкина. Кхуза субботник я вовшахкхета, я меттиг хаза хьан цӀанъян вайн хала а дац. Цунна Дела реза хуьлда, цо лоруш доккха дакъа ду. Маьждиг ду, вайн тӀехь ду, маьждиг дайтина, я кхузара пхиъ гӀала хьалаоттаеш ю, хьан туеш ю, практически йовш яхкаш, Дала мукъалахь кху шарахь открытие еш. Кху меттиг Ӏуьналла деш, дола деш, нах а бу Дала мукъалахь. ТӀаккха сих-сиха вовшах и мероприяти хьалха еш яра, тахана вовшахкхетта Дала мукъалахь. 15 июнь ду кхойн тахана. Мархи бутт болуш хьалабаьхка йиш ца хилира тӀаккха. И мархи бутт дӀа а баьлла хаза. Праздникаш дӀадоьлчул вовшахкхетта кхой. ТӀаккха дехьа-сехьа массо а метта муцӀар, цига а, цига а дехьа-сехьа массанхьа шайн дакъа лоцуш хьалабаьхкина кӀентий бу. Рашничуьра, Гихчара, массо а метте гӀали тӀара, Сема-Ӏашкара. Хьалабаьхкина куьг тухуш, шайн дай баьхна меттиган куьг тухуш бу Дала мукъалахь. Ӏуьналла еш ду, иштта мероприяти сих-сиха егайолуш ду кхой. Дела реза хуьлда хьал мел баьхкинчарна, Сема-Ӏашкарчарна, Рашничурчарна, Гихчарчарна, массо а меттера. ГӀали Первомайскерчарна, массо а Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьалаваьлла вай, куьг тухуш кхуьнга сагатдеш саг хилча, Дала мукъалахь вай тӀаьхьа а иттина. Я боху бакъ къахьега вайн хала дац, Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Вай хьалдаьхкина кхуза хийла. Вай дай Ӏийначу меттигаш цӀанъян, цхьа жима хьан керла яккха. Иштта хьала а догӀуш яра меттиг, хӀума вай цӀана а еш, вай дола а деш, латто еш яра меттиг. Тахана вайга хьакхаьчча яра, хьалдахка, алхьамдулиллахӀ, некъ хӀума а яьккхина вайна. Вай тахана хьал ца дахка цхьа а бахьана дац вайна. Некъ хилча, аьтто а хилча, машена хилча, хьабаьхкаш чу даха маьждиг ду ламаз дан луучунна, ваха меттиг ю, яа хӀума мега, кхин ерг хьан тӀе йохьуш ю кхузахь. Мурад ваг, кхин ваг кхуза хьийзаш ву, дан дезаш долу накъосталла деш ду. Тахана хьалдаьхкина е белхи би кхо кхуза. Делкъа хан хилла, Дала мукъалахь кхин а сарралца болх бер бу. Цхьа жима йиш хилахь, соьцана а, кхана а болх а беш, иштта хӀума дан дагахь ду тхо, алхьамдулиллахӀ. Иштта хӀума ду кхузахь. Хьал дуьйла цхьа жима болх бе, хий ца луш, дакъа а лоцуш, болх беш хилча, иштта меттиг хьагуш хенахь, шен тайпа хуьлу шуна. Дог самсдолу я Ӏийна кхеран дахар гуш хуьлу вай дайши. Муха кхара кхузахь къахьега а го шуна. Кхеран къахьегам, кхеран мел долу хӀуманна мах бу-кх хӀара вай кхузахь беш берг. Кхеран хӀом беш, мах беш. Вай кхузахь даха а, лела а, хьовса а дезаш ду кху меттиган дола а деш. Дог диллина, Ӏалург ца хиллера.